wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Alfian Anda. Hari ini kita berjumpa lagi kawan. Jadi hari ini kita mendapat baby GT ya. Baby GT lumayan lah. Pokoknya ikuti terus biar Anda tu. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Inilah kawan hasilnya GT ya. Ini ombak sudah mulai angin barat ini sudah mulai bertiup. Dari, oi, bukit yang dari bawah, bukit yang ada, yang dari bawah. Dari luar. Ya, lah rambut. Ini ombaknya sudah mulai terasa ini ya. Barat ini sudah bertiup. Ini GT bro, ini GT bro. Ya, baby GT bro, baby GT bro. Oke, ini ketek ya. Yes. Ikan sebelah ha? Ikan di belah ha? Ikan sebelah. Oh, kita mendapat barakuda ini. Barakuda. Ini GT bro, GT bro. Oke, gimana Mas Devan hari ini? Ya, ya. Lebih ya? Ya. Ini apa 2 people ini? 5 people pun ada. Ini yang udah nampak bro. Ya, dari pero deh. Ya. Ya. Aduh deh. Ya gak bukit, ada bukit ya. Oh, mah, mudah kah pakai mana? Pium deh. Oh, mah, takut goyang kan. Lelo. Ya, ini Mas Bro kita ini, Mas Pronom ini ya. Yang baju hijau hitam itu ha. Ya, ini Mas Pronom kita ini tukang pukul ha. Tukang pukul. Agresif kali orangnya ini. Ya. Kepala dia. Ya, kepala dia. Ya, ini GT bro.
Anda apa nih?
Masih yung jurusan bro. Kali ka mo bro. Pero salo na dito lang ta. Hindi ay kutimba.